Jadłeś kiedyś łośmiornicę? Ja też nie. Czas to zmienić. Idziemy w eleganckie miejsce. Więc musisz się przebrać. Łap. Nawet nie będę udawać, że na miejscu nad czymś się zastanawiałam. No może tylko nad jakimś piciem. Chciałam spróbować chrupiącego kraba i polecanej ośmiornicy. Dostałam też kawior do przetestowania. Patrzcie, jak ten krab chrupie. I absolutnie się nie zawiodłam. Jej mięso było niesamowicie delikatne i idealnie wypieczone. Do pomidorków, sosu ziołowego i pire z ziemniaków pasowało perfekcyjnie. Niesamowicie delikatna. Dostałam też prezent na wynos. Takie pyszności i przemiłą obsługę znajdziesz w Seafood House w Warszawie, które z całego serduszka Ci polecam. Dostałam też na wynos serniczek pistacjowy z musem malinowym do spróbowania, więc próbujemy. Desery też umiem.